Amalawi anadzidzimuka mwezi wa Septemba 2023 kuona boma likupanga release ma bank account a Sattar. Leronso wonders shall never end. Thabo Nyirenda, the so called lawyer, wapereka contract yogula zida za nkhondo kwa mmwenye ameneyo. President Chakwera wamuza Sattar kunena kuti agule magalimoto 32 a asilikali pa mtengo wa 32 billion kwacha. Zimene ndikunena pano sinthabwala. Ndalama yokwana 8 billion yaperekedwa kale, ndipo akuluakulu ankhondo more than 8 anapita ku Dubai kukakumana ndi Sattar pa nkhani imeneyi. Nthawi zambiri ndimabwera pano ndikumanena kuti trust Chakwera at your own risk. Ngati president ameneyu atakalowa ufumu wakumwamba, ndiye kuti aliyense pa dziko pano akalowa ku paradaizo. Mbuyomu 2022 anatiuza yekha ndi pakamwa pake kunena kuti adzamanga anthu onse 87 amene anaba ndi Sattar, koma lero akutenga 32 billion ya Malawi ndi kumpatsa Sattar imweyo. Kodi guys, pa 1 June 2022 Chakwera anatiuza kuti chani? Zuneth Sattar had been bribing public officers in the Malawi government in exchange for government contracts. Tikayenda mashopu ambiri ku Malawi kuno, shuga akusowa, mpaka ena akumugulisa 3000 pa kilo. Chakwera ndi Thabo Nyirenda anathamangisa amwenye aku Salima Sugar Factory ponena kuti akufuna kampaniyo ikhale ya boma. Amwenye atapita, iwo anatenga katswiri ku Illovo kuti azikayendesa machini opanga shuga, koma tsoka ndilo kunapezeka kuti machini aku Salima Sugar ndi Illovo anali osiyana. Zotsatira zake machini anawonongeka. Anayesera kuti akonze, zinakanika. Anasakasaka ma spare part, osapezeka. Amati akapita mashopu akunja, amauza kuti ma spare part amachini amenewo amapezeka ku India. Chakwera anatumiza munthu kuti akasake kumeneko. Zinapezeka kuti amene amagulitsa zipangizo za machini amenewa ndi omwe aja amene anathamangisidwa. Anayesera kukambirana nawo kuti awagulitse ma spare part, zinakanika. Anayeseranso kuwanyengerera kuti abwere ku Malawi kuno, zinakanikanso. Mapeto ake machini anasiya kugwira ntchito October 2023, mpaka lero kulibe operation. Akulu akale ananena kuti mwana akalira nyanga ya mtsazi, msemere kuti mfotere yekha. Thabo Nyirenda ndi Chakwera anakakamira kampani ya Salima Sugar. Anawanamizira mwenye kunena kuti anaba ndalama, mpaka anawathamangitsa. Lero ndizomvetsa chisoni, akulephera kupanga shuga ndipo akufunanso amwenye omwewo kuti abwere. Mukaona shuga akusowa komanso akugulitsidwa 3000 pa kilo, chimodzi mwa zifukwa ndi chimenechi. Aphungu a nyumba ya malamulo akuyenera kukambirana nkhani ngati zimenezi, osati za age limit. Palibe lamulo ku Malawi kuno limene lingasale achikulire. Tinaziona mbuyomu, anthu amaphedwa waganizira kuti ndi afiti. Parliament, executive ngakhale judiciary akhala akudzudzula mchitidwe umenewu. Amanena kuti anthu onse amene akupha achikulire kuwanamiza kuti ndi afiti amangidwe. Lero chifukwa choti wachikulire wina wake ndi wotchuka ku Malawi kuno, anthu ena akufuna kusintha malamulo kuti asayime 2025. Timuuze Nankhumwa lero kunena kuti zikakhala ndalama ndi zake, ukakhalanso umbuli ndi wake, koma ngati afuna kugwirizana ndi anthu, akapita ku parliament alimbane ndi katangale, umphawi, kukwera kwa zinthu komanso kusowa kwa shuga. Zimenezi ndi zimene Amalawi akufuna kumva, osati age limit. Mutazungulira dziko lonse lapansi simungapeze dziko, ngakhale North Korea, ngakhale Iran, simungapeze dziko limene limasala chikulire kunena kuti iwe wakula kwambiri. Useme nawo pachisankho kulibe. Akuluakulu a mipingo ambiri amene timapasa ulemu ndi achikulire. Mwachitsanzo, Pope Francis, ngakhale mapapa onse ambiri amene akhala pa mpando umene uja ndi ana kapena anyamata, ambiri ndi achikulire. Kumalawi kuno atsogoleri ambiri amene achita zakupsa ndi achikulire. Goodall Gondwe anali nduna ya zachuma, munthu wachikulire kwambiri, anayendesa bwino chuma cha dziko lino kuposa mnyamata Sosten Gwengwe. John Tembo ndi George Chaponda anali achikulire, anatsutsa bwino kwambiri ku parliament kuyerekeza ndi mnyamata Kondwani Nankhumwa. Peter Mutharika ndi wachikulire, anamanga ma technical college 28 in a period of 5 years. Kodi Chakwera ngati mnyamata pa zaka 4 wamanga ma technical college angati? Mutharika anamanga Shell Stadium with a capacity of 20,000. Inuyo tapitani ku Ntcheu mukaone Ntcheu Stadium, stadium yokongola kwambiri with a capacity of 20,000. Chakwera ngati mnyamata akufuna kumanga Mwanza Stadium with a capacity of 5,000. Kukhala wachikulire kaya mnyamata sichifukwa, koma anthu amafuna nzeru zimene zingasinthe dziko. Amene akutsogolera bilu imeneyi adziwe kuti age limit is a national issue, ndipo singathere ku parliament kokha. Mukathana nazo ku parliamentiko, Amalawi adzafuna referendum ngati momuja tinachitira 1993. Malamulo a dziko sitimasintha ngati malaya just because you hate somebody. It's obvious kunena kuti age limit bill ikubwera chifukwa cha Nankhumwa, Chakwera, Eisenhower Mkaka, Richard Chimwendo Banda komanso HRDC. Komabe onsewa akuyenera kudziwa kunena kuti tili mu democracy, majority rules. 1993 Kamuzu anayendetsa referendum ndipo anthu atavota anavotera multiparty. Leronso ngati mufuna kusintha malamulo, mukuyenera kuti mukachoka ku parliament kwanuko mwauza Malawi, muchitise chisankho cha referendum kuti anthu avomereze kunena kuti age limit bill is okay or not. Chodabwitsa china pa nkhani imeneyi, aNankhumwa atasayinira motion ya bill imeneyi, ayitumiza kwa speaker mamoti ayitumize kwa clerk of parliament. Kumenekunso ndi kuphwanya malamulo, chifukwa chimene timadziwa ife, mabilu samasungidwa ku ofesi ya speaker, amayenera kusungidwa ku ofesi ya clerk of parliament. Ndiye timafunsa kuti ndi chifukwa chani Nankhumwa watenga bilu imeneyi ndi kuyipititsa kwa Gotani Hara? Yankho mulipeza nokha.